Alag district khan laga mili kena Wokha district bi Saturday din cleanliness drive te hissa loise. Deputy Chief Minister Y Patton para etu drive te hissa loise aro Wokha Police Point para DC Complex tak jaise. Etu homoi Patton para Wokha laga manu khan ke nijor laga surrounding khan sapha rakhibole koise. Aro khali center para koa homoi hi nohoi kena enaka sapha safi kam toh adat kuribo lage koise. Drive piche Patton toh Superintendent of Police Office Wokha te jaise aro Wokha Dev laga construction kam chuli thaka bi saise. Etu homoi Patton para contractor ke kam joldi khotom kuri kena notun SP Wokha office toh March 2024 te khotom kuribole koise. Etu Government of India koa time te hi nokoribo. Ami khan nijor district para hoile bi, state para hoile bi organize kuri kena etu social work toh kuri thakibo koina apna khan logot janai ase. Apna khan sob logote ami khan Government of India aro state government etu ki direction dise, etu hisab te apna khan jama kuri kena kam kuribole aha karne apna khan logot sob khushi pa janai ase. Etu Government of India koa time te hi nokoribo. Ami khan nijor district para hoile bi, state para hoile bi organize kuri kena etu social work toh kuri thakibo koina apna khan logot janai ase. Apna khan sob logote ami khan Government of India aro state government etu ki Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.